ketemu lawan Mira. Dewa Ratu duwek cai Yan dialase musti raga pang megending. Nah mula gitu sir. Tetujone raga megending di tengah alas sing adelen. Mapan to alase ade ning ngelahang watak popurone. Tu pinaku wangsit banyak burone nyampe. Wina aku nyarwang kenyele jalan. Nah, bang saya kasih aku jalan. Serong utang bayi nih. Yen bangi di tengah alas utang. Bayi oro niki utang. Pasti hasil hubungan anu cinta gelap niki. Lan tulungin lan. Sing ngelah beri kemanusiaan. Sing bani bertanggung jawab masih berbuat. Wah. Lupa ke nguek-nguek. Ngai-ngai mak siap kene. Titiang man meli waduh. Peman meli boleh numas kedai. Satak seket niki. Iwen dan penarak mau jalan. Nah, dagang biu. Tuh nak bajang nyun penarak sareng kalih. Ane landung ane Tegahan. landung sing tegas. Lho nggih. Wih, kulit putih gading to. Ane nepan cenikan bungkulan awak yone. Bin, gini senang. Gelas sing nak paling sing nawang kangen kau. Nggih. Patuh dikenjai. Lah, selah ini kemolan. Sampun Intip kian. ya. Mosingi dan Rien, yen sampun tampek. Jadi kau mentaken, yen jog-jog mulai pripun wong gunung. Ini nawang iya penyeruan di sini raja nya. Nggih. Iring. Madayo saja tiang. Yen monto jelek goban ye beli dolar. Ki wala kenah yone melah pesan mo. Kan sing dadi kone nak nyidro ling di gobo, diastu jelek gobane perahne luwung. Mana jani? Irago kadang ora nang ale bunga. Pangse ngalan tengahe jalan jadi ganti. Yen ketu jalan. Dengan Kengken, adi melenan sebanget kengken. Mo, Hah? aduh, Kengken. tadi domen jani. Kengken ya kengken. Kengken gila ati ya. Tiang nepoken Depokin apa? kodok kang beleng. Mo, cai orang ngo kodokan beleng, basang ci kene. Oh, Cang orang. Oh, terima kasih. makasih. Aduh, sir. Kengken, Mimi jegek nih. karo nyin, Aktor artis. artisnya tuh Nopia Kolopaking. ane danginan, Oh, ane dauhan, Nopia masih tuh. tapi nyin. Kali jengking. Berawadan kan kadang tuh bagus sih bane mentok goban nih. Wah, sing tawangan nih. Bintang film karate. Yen tuh. Jas Rudi. Woi. Ne jas hujan. Cang tamplik sih mas. Kengken. tadi jeng ngelion-ngelion nang teko. Cuma tadi ne bakat nama apa pun lantas nak muani sekado ngedemen. Bener. Bekas tene jani. Bunga kone. Yang kebinaan irago jalan ale bunga man.
maling. Nah, pasti maling. Wes marosan dia ngabos lenang. Iya ulung mo. Iya mau malunan mau jalan sing tahu. Mau sing ada nyemak. Sing ada. Cukup diamen mau yang sing bani tangkel kepurin sing ngabos lenang. Sing ada nyen buin aja nege nak ngajak lu ne gareng reksolan. Nanti harang kalian mo. Brekso kan bidana nih. Nah, makso, cekan makso. Apa? Weh. Jangan pasti kebet. Aduh nih kene Den. Sing sakit ne bagus. Biasa anak bisa masa kita ngoyong dulu. Nah, weh. Apa kalau kebetan ke mall? Mondo di tengah duduk ngetepuk ini. Menengken mo. Sing sajan ane bagus tuh ngadut tuh kadut tuh. Aduh becek kan amak Bisa, tuh. sing maling. Yuk sampunan kelenteng angot tanggune. Di beng-beng tenahan tuh. Di Saja, pengbong. Mau tagih lu mau iragang lah. Mo. Tagih. Bani tiang nage. Kemudian sing iragang lagi gelah. Main nage barangan mo. Mau tagih, mau malu mau tagih. Mo. Main apa? Aduh, kebos dingin nawak caninga. Aduh, gitu jek tenang saja. Alus na madar sana iraga apa gue nak sing tawang. Tianglah. Kesiap. Weh, jero nak istri. Karuan kulit tetan pendah kadi salah ke kelumatan. Nya pangus. May apa? Je kenyir calon nak muani. Yen menggopo muntu, Ijak. diek nih doh patutnya halus medar sana. Tadi inten ulung Sing urip jerengan. batu. Nek krempiang jangi. Iki Oh saja, Janganlah. saja. jero na istri. Yen yukti jero nih nuena, durus ambil. Jadi. Ambil Durusan durusan. Main nage bareng mo. Pancing kotor. Aduh. Kumat malariane. Salah ngejar. pilih ratu salah pilih. Nopia kali jengkeng tuh. Men halus patuh masih lima nih tuh kadang. Luang ipun ngejar kadi, cek hilang ikut. Terus jero nih ngambil. Niku nih. Ya, dosan mah gelut. Udah tadi Mai sing gelut jemah, nang mo, ibu sing aja. gratis. Tara ya bakat sing bajan. Padahal ngedemen mo. Lu anak lu lama lu nake mo. Ambil dua ini. Jadi nge. Boh. Oh lala. Selendangnya sebuah bakat. Bunga kau nang ngali. Bangsa nge ngalam tengah ya. Lah nengang. Ini nanti jeplak-jeplak tangan iraga. Kengken nyet enak muani ini mo. Sudah tuh dari ngempot yang jalan. Terus kubeki jero nih regi tiang ini. Tadi rasa durung ti tiang metaken jero nih sampun petilas saking siki. Wis sampun Ijen. jero nih nuena. Kalah motaken sira umahe nyenatane. Padeng. Nyenadane di jauh mahe. Nah, sampai ngajen ti tiang nunas pamur. Meriantukan kadi wau urun ti tiang dados ngemaling kancrek duwene. Punika ti tiang laksana pinake jalaran. Mangno pole ti tiang metaken jero. Napi dados ti tiang metaken. Tunggu dados nenten. Dados. Doane jerone pangin ti tiang mriki yen wantah ledang sapun sira mungkin pesengane
lo wanta. Wah, wanta. Durung peragat niki wanta. Dereng puput. Ki tiang wantah lo gadung. Oh lo gandung. Gadung ada lo. Bantu niko. Tiang lo mongkek. Lo mongkek. Mongkek. Lo mongkek lawan lo gadung menyamu nih. Nggih. Lejeng kelihan. Tiang kelehan kala cendikan gitu. Ada. Soleh saja. Sila mau semuk nih. Geng-geng semua. Waduh kelihin ben mau balik cenik kan. Kelehan tuh malunan lekat. Cendikan tungkulannya gitu. Oh, pirat pungkulannya. Nawagan tiang jero nak lanang sareng ketemu. Duaning kadine mene yuti panggihan di tiang jero nu bencana riki. Menawi tekang ka di tiang pacang menak. Nado sedian kan. Sapa sira yuti jerone manane becek adop di tiang. Nah, lo gadung lawan lo mongkek. Lo pang pedas nawang. Nyen sujaten nih gelah. Gelah sujaten nih. Gusten lo uli ditasih kencana. Raden Perdana Putra pesengan lah. Tidak Agung, tangkil menunsur pengampiro. Tinggi, makin pengkale makin ke Suryo. Terus Weh, Nanti kaden cinang laksanang panco semah. Mangan jali pangrahayu irago jak mekejang. lo sing nyana lo mentek tuh jelek asani pe Raden lah mejujuk ini. Tadi, nah lo pang nawang. Nih parakan lah nih. Ane basane gede ya madane bentuk. Nih matane gede ya kingsir. Usur, gingsir. Kemudian lo ngapa penaran nih? Lagi di dubur puniki. Palung ngocokori dewa. Pandang lu tiga. Nah, mumpung deng melah, gelas sejati lakar mawidara, kepuri tasik kencana melu nawang. Pesinu raja wite saking tasik kencana. Niki sampun sesamanan sinuraja. Agung. Nih, Becik sampun kalah mangkel Dudu Agung. Rauh yang sedang raja. melah. Nih mare sangkan pengumuman itu sangyang pramukawi. Segitu tuh kapan? Kecunuk kering penyeruan. Nah, pemekas lu mongkek. Nggih Tiang. Kemudian lu ngapa penarak? Tiang jatuh ngerasakan. Agung. Oh ngale bunga. Nggih. Meniin mune degah-degah bunga, kemudian lo menek. Lo mendewek lo. Kasika sampun ten presiden atau penjara Agung. Lo kewah. Gelas suku ngajak tukang penek. Sira punika Iya, igusur. Iya tukang penek diburi. gendang nggih. Ngoyong ngono lho. Bli. Engke. Ajan di tukang penek bli. Ilo lakar ngale bungo. Do sumandang sayo lo. Beli lakar menekin ilo. Hah? Kengken ngempel nih. PPC Peneken, yang Ken? menekan beli ya. Ajak negatif den arten beli menek. Kalian ilo bungo. Oh gitu. Yen gitu Kang Tiangal man kale bungo lan alian tiang beli. Lah, Mentiang milu. iring tiang Yang lo menek. malu dini mau kale bungo nih. Lan, lan. Ayo. Ayo. Bagong nih tiang besar kami. Nah, bodoh jalan. Yan subuh ayo nak bajang. Nang mai malu beli. Beli. Makian. Subenawang. Hah? Nebusan to nyaman tiange. Mok mongkek. Nah, Dulu mu kan aden beli ne. Kale bungo. Menejani tiang masih kepenikah yang kale bungo. Mune tegah-tegah bungone beli. oh nih ya. Beli nyak nulungin tiang beli. Menitungan lo kadung kemudian. Beli ngabo juan. Hah? Beli ngabo juan. Bang tiang nyileh beli. Juan. Benar. Beli terus-terusan nggak bojuan. Sekan beli. Menidok lo he? Tulungin nak Tidak tiang. baik kan? Bang tiang nyileh juan beli ne. Angon tiang ale bungo beli. Juan beli si lelang. Benar. Sekan. Sekan beli. Ju. Sekan. Kang Wang lo nyileh juan. Beline lo. Tunggu dah dikit tu. Tunggu dah di sengkango beli. Orang-orang lu kan tak silim. Lo juan beli maro jele uliang lo lah. Sekan-sekan Nah, nak. sekan-sekan tiang raos beli. Tiang dorsan ngale-ngale bungo. Anggung ngancuk bungo Bener. juan beli. Juan beli. Baik nak kayak ngale beli.
Juan beli Kang Wanglo. Benar. Hei. Juan jangan silih. Bawaan sambung yuk. Ya. Kalian sebang beli Loh. Antiang nyenah pangadi beli teko. Benjahan banget Juan. Tadi gitu Beli ketitah ngalih ye. Hidup keluwen kasatan. Beli ngayah ngalih ye. Gana jepot. Antiang dini. Benjak beli ngako Juan nyen. Sekan akan. Sing ngajak gue ngoyong dini. Lo kadung tadi lo pas bobeki ngalin gelah pendidian dini tur maneng nage nyilih juane gingsir kade gingsir kan gelah juan gelah masih juan lantaan bin Ratu Dua Putra. Sampun palung ngocor kori dewa digle salit arsi wang penampen. Duaning titiang rumah sereng dewek dados wang jero. nyen sing salah sampi Kapan titiang puro ring palung ngocor kori dewa pacane lanjuan. Pacane dibeli gingsir. nah bedawang lungan di juane gingsir udah gen kegaduhan gingsir state ngawi kaden saja ada lipi tatak duduk sing ada boy Yang dalam rasa puniku mana pejang wonten kelipi. nah kene kengke cerna ke bibel Terus sama bawas. mirip ijah sana kengken tahu nang lah hah mirip ayang san hah Dan kalau ngocokor dia wis aku napi. sejatine lu dinya Titiang wandah mawet sakentoh lagi. nah pengsin kadung ngelantuk yang gelah melaksana lakar ngancuk pungan lu men sejatine lu bajang apa pengen Kandung seken nu bajang dados palung ngocokor dewa nakenan prinek titiang. nah ini nawa lu subuh ngelah kegelan ngelah kundangan ngelah sengugul uli jauh sing jelek asane oh. Ratu Dua Putra. Palung ngocokor dewa yuki. Kadi nemene pangehen titiang. Raga nenten-nenten sane ngabeh ngiring. Men palung ngocokor dewa sampun napi. Kantenan nom. Hah? Yen gelah aja. Gelah nu ano man. Kantenan nom. Sane makin. Pacang kangkir nipun palung ngocokor dewa. Lu panawang lah. Uri dasik kencana. Kelawan Sinuraja meragun bungil. Mapurano. Wala. Yen bin manipuan. Suut karya ini di Sinuraja. Yen pet pradik lah lakar nguangun karya. Lah dotsan panglo ngayah di buning lah. Ngeken. Duh, nya ngayah di buning lah. Ratu Dua Putra. Yen ini yukti sampun wosang karyane riki ring Sinuraja.
Yukti menageng kadi wacanan palung cokor dewu. Pedukuhan toh lakir, kandun sewongkonin dalam kasih kencana. Napi maneh, iri kere puri kasih kencana pacang adakan karyo. Tungguin ada sejang nentang ngirengan ada orang ayah. Sejang ngirengan. Nah, iya saja buka gitu. Nekeng tuas lu lakar ngatur orang bakti bikin belah. Walau gini nah, inget ah, ben bidan jegelang, ngarsang kuku dan lungi. Rek kalau ditulus sih nadi, piwal teken raus lah. Iya yang sampun wasan iriki. Ben belum jani, sing ada karyo penglemek. Ini kira puri sidur aja. Sejeroneng karyo penglemek, pastiku sudah ada ilen-ilen, berupa joget, tupeng apa je luwere. Yen pet pradek lah lakar mau balik. Lohnya bareng-bareng balik jaglah. Cicang iriki dados uang jenuh dados pejuang. Ini sampun bosan kaki nanti dia ngadoran ayah. Sampai malahnya pacang makan ilen-ilen. Ini dados dengan mati malam bisa mengenai kulit. Sekenya nih, walau ini nah, hijau je gelah ngoyo. Lo pengada di sampingan gelahnya. Awas, ngajak temuan ilen nah.